Ciao a tutti, benvenuti, io sono Simone e questo video è in realtà un po' improvvisato, nel senso che mi è venuta l'idea di raccontare un pochino quella che è la storia, la mia storia, o meglio la storia delle lingue straniere che parlo, di come le ho imparate nel giro degli ultimi anni, insomma. Io sono cresciuto assolutamente monolingua, quindi da una famiglia italiana vicino a Milano, parlando semplicemente italiano più un inglese a livello scolastico fino ai 23-24 anni. E, so yeah, I mean my English. I've been learning English at school, and well, like everyone in Italy, you take English classes at school, and then I developed the language, I think, by listening to a lot of content. I really loved music and hip hop when I was a teenager, so I started to listen a lot to that. And then when I moved abroad, of course, you end up meeting a lot of people coming from, yeah, well, everywhere, kinda. And also by working with the language, I would say. Yeah, at university a little bit I had some sort of exchange programs where I could practice English, and that's it basically, yeah, you know. Bueno, cuando me gradué, después de la universidad, empecé a trabajar en una empresa española en Milano. Y bueno, trabajaba mucho con los proveedores, trabajaba en la logística y tenía mucho que hacer con los proveedores. Y todos los proveedores pero eran de España. Y bueno, para eso tuve que aprender el español. O sea, me acuerdo que empecé realmente con Google Translate a la mano, escribiendo algo en italiano o en inglés, traduciéndolo en español e enviando correos a los proveedores, porque en italiano no me contestaban, tampoco en inglés. Y bueno, empecé así y luego el idioma me gustó mucho y vi que realmente la comunicación con los proveedores era mucho más sencilla. Porque, bueno, no sé, se dieron cuenta que para mí era importante el trabajo, que quería simplemente comunicar con ellos y, bueno, empezó a andar mucho, mucho mejor y también fue para mí esa mi primera motivación para aprender el idioma. Pero, como seguramente ya notaron, no hablo español de España. Y, bueno, vamos a ver un poco más tarde porque me se pegó este acento que, bueno, no sé si es más chileno o argentino, una mezcla de los dos puede ser, con un poquito de colombiano en los últimos tiempos también, pero bueno, lo vamos a ver más tarde. Ähm, bueno, ich war eigentlich nicht wirklich zufrieden mit der Arbeit in Mailand, und ich wollte irgendwo in Ausland gehen. Und was ist passiert? Ich habe ein tolles Angebot gefunden in Deutschland und ich bin dann gezogen. Ich habe in Mailand nur 1, 2, 3, 4 Monate vielleicht. Jo, nicht so viel. Also 4 Monate nach der Uni habe ich in Mailand gearbeitet und dann bin ich nach Düsseldorf gezogen, ja, nach Deutschland. Und in Deutschland habe ich Deutsch gelernt, ja. Ja, ich bin 2 Jahre in Deutschland geblieben. Ich habe dort gearbeitet. Ich habe wirklich von null angefangen und ja, die Sprache dann am Anfang natürlich habe ich nur auf Englisch gearbeitet und danach war das eine Mischung sozusagen, ja, zwischen Deutsch und Englisch, und dopo in realtà questo periodo che ho fatto in Germania, sono rientrato in Italia. Ho cambiato lavoro, ho iniziato a lavorare come project manager per un'azienda italiana, per la quale però ero responsabile per tutti i progetti, o per tutti i progetti, non per tutti, eravamo in tanti, in Germania. Quindi ho iniziato a lavorare tanto mit deutschen Kunden, ja. Also ich habe wirklich, wirklich viel mit deutschen Kunden gearbeitet als Projektleiter. 2 Jahre, wie gesagt. Aber die italienische Firma hatte eine Filiale in Linz, in der Nähe von Linz, also ja. Deswegen würde ich sagen, ja, das war nicht so viel, aber 3, 4 Monate in Linz gearbeitet. Gell? Und dort, sagen wir so, dass mein Deutsch hat sich ein bisschen verändert. Ja.
Mein Akzent sozusagen ist Österreicher als Deutsch, ja. Und jo, also ich finde es total cool, ich liebe die Sprache, wie die Sprache klingt hier in Österreich. Ich wohne zurzeit immer noch in Österreich, aber das ist eine andere Geschichte sozusagen, ja. Und jo, wie gesagt, also ich liebe es wirklich und ich kann noch nicht auf 100 reden, aber ein bisschen merkt man das schon. Ja, ich will das jetzt nicht versuchen sozusagen, aber jo, also ich finde es total geil, wie man hier in Österreich redet. Ja? Sono ritornato in Italia di nuovo, poi sto parlando spagnolo, no, ho fatto un periodo in Austria, poi sono ritornato in Italia per lavoro e come detto ho iniziato a lavorare tanto con i clienti tedeschi, pero lo que pasó entre mi trabajo en Alemania y mi nuevo trabajo en Italia fue un viaje de 2 meses entre Argentina y Chile en Sudamérica, donde en serio, una muy larga parte de mi corazón todavía se queda en Patagonia, entre las montañas, entre los Andes, porque, bueno, es algo increíble, tienen que verlo, no se puede describir. A mí realmente me encanta muchísimo, es realmente una locura. Y bueno, así empecé a desarrollar un acento más latino. Y luego también en Italia empecé a trabajar también con clientes suramericanos, o sea, con alemanes y con... La mayoría eran argentinos, ¿ya? Entonces, bueno, para eso. Y porque también me gusta mucho, o sea, me gusta mucho cómo suena el idioma en Argentina, en Chile, todo eso. Y bueno, se pegó el acento y es eso, y también me gusta, como he dicho. Después de eso, ¿qué pasó? ¿Dónde estamos? Bueno, estamos entre Alemania y Austria. Regresé a Italia, trabajaba como Project Manager. Y ja, was ist eigentlich passiert, als ich noch in Linz war, wie gesagt, ich habe meine Freundin kennengelernt, ja. Und sie ist eigentlich immer noch aus Österreich, ja. Und nach einer Weile, also ja, gute 2 Jahre, wie gesagt, in Italien, ich wollte zurück nach Österreich, ja. Und dann habe ich mir einen neuen Job gefunden in Graz, weil sie ist mittlerweile von Linz nach Graz gezogen wegen der Uni. Und jo, ich wohne zurzeit in Graz und in der Zwischenzeit auch in Italien. Als ich noch in Italien war, ich habe, j'ai appris le français un petit peu, ouais. Je suis toujours en train d'améliorer la langue, mais pour moi ça c'était très important parce que j'ai eu l'opportunité de trouver ce travail, ce boulot que j'ai toujours maintenant en Autriche, parce que l'entreprise autrichienne voulait un manager projet, un chef projet pour travailler avec les clients français et avec les clients d'Amérique du Sud. Donc maintenant, moi je vis en Autriche, bien sûr je parle allemand chaque jour, tous les jours, avec les collègues et tout ça. Je travaille avec les clients d'Amérique du Sud en espagnol et je travaille aussi avec les Français. Ouais. Bon, l'unica lingua che non parlo in realtà per il lavoro è l'italiano, perché non ho colleghi italiani, sono l'unico italiano in questa filiale. C'è qualche altro italiano nelle imprese in generale perché è una multinazionale. Pero bueno, soy el único que habla español en la empresa y para eso me encargo de todos los proyectos en Sudamérica. Tenemos harto trabajo ahora mismo, harto trabajo en Chile y bueno, todo eso. Y ouais, avec les Français aussi, on a beaucoup de projets, beaucoup de choses à faire. C'est très différent, je crois, de travailler avec des Français, avec des Allemands, avec des Latinos. Parce que bon, c'est une autre culture, chaque client a ses propres façons de travailler, de faire les choses, donc il faut s'adapter un petit peu à ça, mais ich glaube, das ist die Herausforderung, ja?
Also ich finde es total cool, wenn man was zu tun hat mit Leuten aus, ja, wie gesagt, Südamerika oder mit deutschen Kunden. Also die deutschen Kunden sind da und Südamerikaner sind da. Es ist wirklich was anderes, ja? Eine andere Welt quasi, muss man sagen, ja? Anche gli italiani, ho lavorato per tanto tempo con gli italiani come project manager ed è di nuovo un altro mondo, mi piace tantissimo, è una cosa che mi piace molto del mio lavoro, è proprio questa possibilità di avere a che fare con culture super diverse da quella che è la mia cultura, modi di lavorare super diversi e comunque riuscire a devi comunque negoziare con i clienti, devi trattare da progetti da milioni di euro e quindi è figo, è veramente un piccolo grande mondo quello in cui viviamo. Oramai con internet, con la tecnologia, it's like, yeah, yeah, I could still kind of sometimes speak English, you know, with the customers because although it is not true that everyone speaks English, especially in the business world, kinda, huh? Because in South America, for example, yeah, some customers do, many don't. With French customers, I mean, they love it when you speak their language. You know, you can do everything in French. That's what they really love. It's like, jo, das Verhältnis ist auch ein bisschen anderes sozusagen, ja. Sto facendo un bel mix di lingue. Was noch fehlt, ist eigentlich Ruski. Also, я учу русский язык, я начал один год и несколько месяцев назад, ja, und ich bin zurück auf Deutsch. Я люблю русский язык, я ничего не знал раньше об русском языке, но да, я, ну, давай, мой русский нет хороший, как я сказал, я начал один год и несколько месяцев назад, но это язык, это я активно учу здесь, и я надеюсь, что я буду работать тоже на будущее с русскими клиентами, да? Это цель. Cos'altro posso dire, ragazzi? Questo è quanto più o meno. Sto cercando in realtà di migliorare un pochino anche il mio dialetto austriaco, ma la mia ragazza mi dice sempre che quando parlo dialetto austriaco suono malissimo. Quindi non ci mettiamo a parlare dialetto austriaco, lo lasciamo stare, lo lasciamo perdere. Mi ricordo ancora il primo giorno in Austria. Quando sono arrivato in Austria ho fatto errore mio ovviamente, è una storia che racconto spesso, ho fatto l'errore di chiedere dove era un supermercato a una vecchia signora, un'anziana signora che passava per la strada e lei mi ha risposto in un dialetto strettissimo. Io davvero dopo 2 anni di tedesco in Germania, dove oramai ero in grado di parlare in tedesco, lavorare in tedesco, fare un po' tutto in tedesco, mi sono ritrovato a sentirmi davvero in un'altra galassia, nel senso che non ho capito niente di quello che mi ha detto, ho capito soltanto links, quindi sono andato a sinistra, links, boom, e poi ho chiesto a qualcun altro, perché la prossima signora che passava, un po' più giovane, che quindi non parlava un dialetto così forte. Yeah, so I believe that more or less that's my story, my personal story about how, you know, how I studied languages, how I've been learning all these languages in the last few years. And I mean, you never stop learning, kinda. So I say that at the moment I'm actively really studying Russian. That's where I really invest my time into improving Russian, studying Russian, learning Russian. And at the same time I'm trying to improve my French as well, because it's like, I guess I'm more or less on a B2 level. I'd like to keep on, you know, improving that as well. Yeah, but the other languages as well. I mean, with Spanish I have a lot of friends. I try to, you know, watch movies every now and then and so on. So yeah, you gotta leave the language. It's kinda, this is es realmente la única forma de, bueno, de seguir desarrollando los idiomas. Y bueno, cada idioma que hablas es un poquito como si
te pertenece a una cultura más. O sea, yo, bueno, soy italiano, me siento muy europeo, pero, pero también me siento, no sé, un ciudadano del mundo. O sea, bueno, no hay frontera. Yeah, it's really, it is amazing. I can't express, I mean, how much I love languages and how much I think languages are important in this little world to, you know, connect with people, to share. I mean, my life wouldn't be the same without all these languages, I think, because it's something, I don't know, it's in my blood. When I'm traveling, I'm trying to, you know, get in touch with people, learn a few words in whatever language, in whatever country I am, and that's kind of lifestyle maybe that I love, and I couldn't live without it anymore, I think. So, se vi è piaciuto il video, if you like the video, just let me know in the comments. And well, I hope you enjoyed. It was completely, let's say, very spontan und nicht wirklich geplant, weil ich bin einfach, ich habe ein bisschen Russisch gelernt heute und dann habe ich gedacht, jo, ja, probieren wir das mal, schauen wir, wie es geht, was passiert, und ich hoffe, das Audio ist eigentlich gut, weil ich habe wirklich nicht drüber gedacht, ja. Jo, до встречи, пока-пока.